Amor tutwal amiro joli cabit manyien kany ki wan Luo Television tin ceng baraja nindo 25 me dwe ma 11 mwaka 2024 wabicako lok ang'eya kineno wiye madito ma tye piri kong watim meno ka wadugu cen waneno dong ma tye ki pere tere ducu. Lakeli aye. At least the one thing Fena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in four fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Abili ma i Arua gumako dano aryo ma lubbe ki mako cik i cing i kom ladit ma onongo loyo tic yotkom man Paul Drileba. Doctor, that's the date now. Dr. Paul, Dr. Drileba Paul Bishop went to survey their land in uh, Oyuko, Ouko, Ouko village. Abili ma gitye i Gulu City gumako laco ma obedo ka poro bedo dako pi kare malac. Laro mon, mon laro co i kingi ka ineno calo matin eni. Amore doki ania Sunday akumo man ayub me lok ange mo cwiny ki wan Luo Television. Tin wabicako lok ange mo cwiny ki Arua kabedo ma tye West Nile ka ma abili otyeko make dano aryo ma lubbe kono ki tim ma otime mako cik i cing ma kineko ladit mo loyo tij ot kom pito tunu man Bishop Paul Drileba ma kineko en i ceng abicel pi lok kom lar angom. Jo aryo ni kimako gin ki byek ni gubedo tye nek man dok bene abili owek gobo konyo matek. Kwedo ngo ma otime kicoyo bene i koko i kom gin i koko ma kicoyo CRB namba 244 2024 i Oyeko Village kabedo ma tye i Ombokoro Parish man i Ajia Sub-County Arua District. Onen report ki bot lacoc pa Wan Luo Television man Robert Ariaka. Police kodi district me Arua i ceng abucel gicidho man gitingo kom pa lyel jadit ma obedo kani loyo ka tic ma neno lem yot kom kodi district ne Bishop Paul Drileba ma jonego pi lembe pa ngom. Dano aryo jodar ni makogi pi lem nek ma otimere ma gibe ci konyo police i timo kwed ne. Ngat ma onyuto lembe ne otye Superintendent of Police Collins Asia ma ote jarawec pa police pi tenge mi West Nile. Nek ne otimere kudi caro mi Royeko i parish mi Rombokoro i the jago mi Rajia i ceng abucel sawa abora ku dakika 30 mi retu. Around 2:30, uh, doctor, that's the date now, Dr. Paul, Dr. Drileba Paul Bishop went to survey their land in uh, Oyuko, Ouko, Ouko village, uh, Ombokoro Parish, and the Ajia sub-county. As they uh, reached on the ground, they were intercepted by the community who were claiming ownership of the land. Uh, in the process, uh, he met this unfortunate incident where he was killed, and um, also there was also a surveyor who was also injured badly, currently is in a hospital. Our team went on the ground and um, did their preliminary investigation. Uh, they were able to arrest two suspects uh, who are helping police to who are helping police in their investigation. Won kom Elsa Beach mi district mi Arua Alfred Okwonzi ochayo makwe kodhi timo marach makumeni omako ongo medri kendu mania ya kodhi timo makumeni nyotho nying dhano man nying district. As a district, we in strongest terms possible condemn this barbaric act that the people of that village have exhibited. It is not good. It would have been better to negotiate how much they needed more money on top of what he had already paid to, to them than really eliminating his life, which is very, very bad. It's a crime. And I want to say to my people of Arua district, this must be a, a turning point for us, not to take the law into our hands. There are better ways of solving conflicts, not necessarily resulting into murder case, because this is going to be in record for a very long time. And now, you see the pain you have inflicted. in that family, the bad name you've given to that village will go a long way. So my appeal to the people is not to take the law into their hands. The leaders are there elected to negotiate, to mediate, to help them come out of a conflicting situation. I know the issue is very, very bad down on the ground, but I appeal to the people, the bereaved family, the relatives, the in-laws, all who are aggrieved, not to take the law into their hands to revenge. Because the Bible says, revenge is his, not ours. That is what the Lord says. Revenge. Chief Administrative Officer mi district ma miri Arua, Nicholas Ogwang, owaco ni aya Drileba obedo ngati ma wor man ongeyo tic pare makwem. On 23rd of November 2024, we lost a staff. We are deeply saddened because our district health officer was murdered in Ajia sub-county while he had gone to survey the land which he bought from the community there. And this is a very bad and grievous act. We condemn it in the strongest terms. And as a district which is already grossly understaffed, losing such a very experienced staff who has been in the district working diligently for the community is really a very, very, very bad thing. And we feel so saddened. He has been a very humble officer, hardworking, very committed. And so the entire technical fraternity is in mourning. And so, as a district, we look forward to security undertaking its role and ensure that the people who committed this act are arrested and brought to the courts of law. Yovan Adriko, ja member mi parliament pi county mi Vura i district ma miri Arua, ocayo makwe tim marac ma otimre kodi district ne. Mane cikre ni aya gibe citiyo karacel ku joro cik ni neno ni aya jo ma gitimo kodi lembe mi nek ma kumeni jo mako gi man jobolo gi odi kol. And as area member of parliament, I feel very bad. I want to take this opportunity to pass my condolence to the bereaved family and pray for people of Vora and on my own behalf. So because this is really nasty, nasty thing, which I didn't expect, think that is can happen at my constituents. But it has happened, and what we are going to do is one, then to sit it down with the security people, then to follow those people who did the bad act for this death of our very important staff. And this is not the first time I have seen on the ground people are dying, and the issue of land conflict become rampant in this region, particularly in Vora constituency. And God loves us so much, gave us very good land, very fertile land, and many people are coming to Vora because in the constitution of Uganda, it's allowed a citizen of Uganda has the right to reside anywhere. That's why, whether you are from Terego, whether you're from Maratsa, Aivu, then Nyamkole, you are free to come to Vora because it is allowed in the constitution. Pilembange ma ochwiny i Wan Luo TV, Robert Ariaka, Oringi Dennis, Arua District. Lugwo kuc ma gitye i Gulu City gumako laco mo obedo ka time ni bedo dako dok byeko ni obedo ka camo cente ki bot co mapol ma gitye ni city man. Lugwo kuc gumako laco man i ceng baraja i odiko kin ka cawa 11 i kare ma tye mako en ka namo ma tye i Laroo Pecha Division i Gulu City. En obedo ka waco bot dano ni mono en nye Jessica Nambozo dok nye kikome kono tye Rukia, ento kinongo ni mono en tye dano ma oa ki Masaka District dok obedo laco pe tye dako. Wanen report matut i kom tim man ki bot Ismail Jacob Jones. Laco man ma loko dwone winyo calo dwon dako kikome-ni okwero lok woko ki leb muno leb acel ma lakwang lok angea pa Wan Luo Television ngeyo. Ewuwo toli ewamwe tolina buli omu alina gy'ava. Gwe tolina gy'ova? Siina. Tolina otya? Buli omu alina gy'ava. You're most welcome, sir. I kare ma kikelo en i opici pa RCC me Gulu City, kimiyo twer ki laco man me dok cen i pacogi ma tye i Masaka City ka ocak timo gin mo maber ma kelo cente cinge me kaka kit ma en tye ka kwo kwede i Gulu City. Ento nen ni laco man pe tye ki miti mo keken kulu wa acel me dok cen paco. Ronald Ochan ma oywek ki nying ni Bishop ni tye ngat acel ma ongwel ma konyo tic me mako dano ma gin guding i kanamo ma kilwongo ni Plan B ma nongo i yo Cemetery i Laroo Pece Division i Gulu City ka otito ngo ma otimme kikome. Time mere jwi lar mon, mon laro co i kingi ka ineno calo matin eni, eni obedo aduki me laro co. Ineno co ka gitye ka larone nongo laco tye ka wilo mat ki dano, dano tye ka mato mat. So mon mukene cako bino ka joining that table enoni. So mon ma nongo dong tye i table kenyo con pe giye ni luwiligi dong ngo gubino i table enoni. Weko ka ineno wanongo tye myero eni obedo aduki me wilo mat ma wan co ka icito i ot myel ci inyute ki kero me cene. Ci dong ma nyeri omako table tye ka mato mat gin laco kun en bene laco ni ento dressing gire calo dako. Now dako lawote dako dong obino ojoining table kenyo ma dako ojoining table en nongo ci ocote. Amak man kono otimme i cawa 11 me odiko me ceng baraja kikome i kare ma lweny otugge i kin en ngat man ma kimako en kacel ki nyako lawote ento kineno ni kero ma mege dak papatte tye obwoyo pa lawote. Man oweko bouncer nyo dano ma ongwel ma lacone ma gin gikonyo neno ber bedo i kanamo man gin gukati ka cito ka mako ngat man ento kinongo ni bene dok kerone tek. Immediately en tyene dong ocako doko tung i side pa lawote tutwal so okelo ka view mukelo ka view boxing oere ka boxing oere boxing eni dok obedo heavy mapat ki pa dako ento kun gi weng tye nen mon ki mon paka naka dong lweny obedo matek wacako cwalo bouncers ma dako ocito okel lamego ni so bouncers ma dako ocito onongo weight pa lamego ni tek kabisa now wan dong ocito macalo man power macalo wan co ma icito inongo nyo itye dano ma kome ojingo kici kici cako tam dong ocako bino kite dong bele kede dong ocako gudo kore kore weng tye flat wiwa dong ocako ringo wai anyo eni dako ko wacako kwanyone wacito kwede Cangati ka dong wacako nongo dong wacako lwenyone kunu ma dong lwak tye weng wanongo dong laco ci enini pud obedo jami manyen tutwal Gulu kany onongo pole pe wawinyo awinya ki tung Kampala. Peter Banya ma tye lalub kor RCC me Gulu City dok bene neno kabedo me Laroo Pece Division owaco ki Wan Luo TV ngo ma gin ginongo i kom laco man. Eni mere walwongogi ni the con people ma gitye i bus wa mwani. Gimito giruko calo mon. Eh? Giruko calo mon ci dong gibino dong dano dong cako timme ni en laco. Sorry, en dako. Eh? En aye gitye ma gitimme ni gicato acata ni. Ento kun nongo laco ma nongo orukke aruka calo dako. So wun jo mucito i bar ko wugwokke ki lakodi mon bene ma wunongo i bar ci dong wugwaro. Mon ma wun wunongo ki i bar ci wugwarogi ni en i kite gi eh. Igwaro laco lawoti woo ki gang de nongo ni twon laco mo ma odoro gudi bongo mo i kome. So latin eni amito doko gang. Eh. Banya ociko lwak dong matek tutwal i kom dano macalo kit man romo bedi gitye mapol tutwal i Gulu City. This man is a con man. Sooka onyonyole buzibu bwo. Eh? Is a con man who dresses, disguises to be a woman. And these are people who go and con people in bars. Eh? You can just look at him. So the man claims he comes from Masaka. So he has one day to find the way of going back to Masaka. Laco man ma omiyo nyinge ni Joska Nambozi Ka lacen owaco ni nyinge Lukia, ento i waraga me tikitiki ma tye kwede, nying ma tye iye tye Nakajubi Jessica. Obedo twon bal madit tutwal ki ngat mo me kette ngat ma en pe obedo, calo labolle, laco ma timme ni en dako nyo dako ma timme ni lokke ni en laco, dok bene ka kinongo ni itimo bal man ma kikwedo maber, iromo kette i okol pi mwaka ma pe kato abic. Ismail Jacob Jones pi Wan Luo Television i Gulu City. Kidong cel abili ma gitye i Gulu City bene gutyeko matek lwak me bedo wang kibit i kare man mwaka cito ka tume pien ni mono dano mapol gitye ka timo tim bal mapol de kin dano twele kelo bene tim i koko i kin mon ki co tim me kipyere ki dong kwo tye mapol tye ka nya ameda ameda i kare man mwaka cito ka tume. Gin obedo ka lok bot lwak ma gitye i con loya man i kabedo ma tye i Kanagoga Esel i bade ki Laibi Division kum jami mapol ma otime ka ma ki kunu lacoc pa Wan Luo Television Jackson Kitara obedo iye kunu wanen kong matut ngo ma otime ki dong lok pa abili bot lwak ma ite dero. Benson Odong, ladit abili ma kubo abili ki lwak i bar dege Layibi Division okok pi bal ma tye ka nya i kin lwak. I Gulu West kany, labolle i Kasubi kany, mege ma inongo tye wa i mwaka 50, mwaka 50 ki wiye, gitye ka winyo remo ki lutino matitino ma konyo wabitiri i defilement. Defilement pe okwako ni kor co keken, wa mon. Pien kaka eni-ni ineno wa i famme, ineno wa i ka ma street show kitimo iye i lok me buto. En bene owaco bal mukene ma tye ka nya. Inongo ot acel tye mon angwen. Giweko ot, ngat moni ka patane obino ki gin ango, gin ticgi mere me buto ci dong gicatte wek ginong cente. En ni bal. In imego bene, tyene ikelo makwarre, dyeke ikelo mucolle, ikelo maceke, ikelo ma iye odeng, ikelo ma wange odeng, ikelo ma anywat calo mega-ni. Mama moja baba isirini. Ma eni ni latin matidi bene obidongo obinge ni eno-ni en aye tim ma dano timo. Komakec Robert, lador ot me bar dege Layibi Division ma bene tye lakancila angwen me Kanyagoga Ward okok i kom lwak pi mito kwo mayot ento nongo pe gimito tic. Lok ka can ki botwa kany dong odwogo i komwa. Cawa 12 nongo dano tye i bar, kia wa ca 9:70 me dwogo. Cawa ma wan omiyo ki wan me tic peke. Karama tye ka bino, dano nongo bimitti gimati, dano mitti gicam maber, ento ca 12 dong tye i bar ma ibicamo maber-ni ibenongo ki kwene. Inongo nining? Wamaku tic. Pe tye tic mo ma wan watimo ki i bar kuca ma kelliwa cente. Ayero ngo, Lucy, ladit abili ma doro lok kom lutino ki kukukuku me ot i bar dege Layibi Division, omiyo tam bot lunyodo. Dok ipwonyo latinni ki pwony mada neno kite mumito en okwo kwede i kabedo ma en tye ka bedo iye-ni. En bene olego co ki mon ma tye i ot me winye i kingi wek koko koko obed pe. Winye myero obed i ot i ot. Neno, in idako ka itye ki jami nyo itye ki cente, pe myero ikan centeni ni doki wek dong cweri dok outo suffering. Neno, wu sharing jami ma tye i kinwu ni karacelu. Neno, wek pe okel tension. Tye i dako, that's why giwaco ni dako ne ka yo mo tye myero otim tic. Neno, laco de myero otim ngo? Wutim tic. At the end, myero wucoko jamiwu ni karacel wuketo weng karacel, then you plan. En aye kite mumyero family obed kwede. Neno wa? But ka ma ineno scenario ma ni nongo dako tye ka diyo mege mito pa laco kene, ci nge ni en aye ma gin ma dong kelo ngo? Kelo tension, kelo koko. Neno? In laco de myero i playing your role as a man, pien ca mukene de dako ni Ca mukene dako ni de bwoye ngat acel acel in fact wun aryo ni weng myero wunge tic ma mu obedo ngo neno myero wukonye i kinwu so that family wu ocung matek. Pi lok angeya i wan. Gangi kwan mapol ma gucako pur macalo i biacara i kabedo ma tye i kin caro lobo Uganda gucako dong miyo gum me kwan nono bot lutino kwan ma gitye ki peko me lok kom lim wek gucob lek me tyeko kwan ma megi. I kin gangi kwan man tye iye gang kwan me Gulu High School ma tye i bar Deke Layibi Division i Gulu City. Gucako nongo yub man tye i mwaka me aryo ma kipuro jami gang kwan ka kicato wek lutino kwan mukene gunong gum me kwan me nono pien kerogi peke me culo kwan. Gum man okayo lutino kwan 8 tye iye awobe 5 ki anyira 2 ma gikwano en i gang kwan ni Gulu High School. Gin polle gitye i kare me ywe ka dong ginongo gum me kwan nono ki lutino luwotgi i kare me kwan. Ento ripot man wanen ki bot Kenneth Raziko Thari en kelli matut i nge limo gang kwan Gulu High School. Lucky Ayo ma obedo atin kwan me cini adek ki Gulu High School okobo ni cente me gin gin acel adwogi mono me puru cam mapapat i kingi obedo nyanya karacel kede cucumber konyogi atek me neno ni oloko kwo otino pien ni jo lokkigi diet pien ni cam ma gin opuru cukul dang bedo kede kare me willi botgi. Watimo i gang kwanwa, wapito cabbages, wapito sukumas, wapito wa bilinyanya. Ma i kom bilinyanya ma wapito-ni watye nongo cam iye. I kin kare mukene wa supplying school ki jami enoni ma gitiyo kwede me nongo feeding lutino i gang kwan eni bene tiyo me loko diet kin lutino weko kom lutino bedo yot. I tucel kono Maurice Komagum ma obedo atin kwan me kwano kla abic i cukul man okobo ni otino kene me pe kede gubo me culo school fees ame nongo myero owoto ko paco abo tyeko kwangi tye ame dong cukul man tye aye ni Gin obed kit kare mono me gwoko cam mi poto eka dong ote kwan gini me nono. Cukul wilo awila ki botwa nongo so eni gigwoko ngo? Gwoko gwoko account pa lutino kwan. Medo ki meno jami mogo project mogo calo me gwoko pego gi kuca ni tye lutino kwan mogo tye ma gicoyo gi under under piggery keeping ma gin gigine dong gi deducting so me kong culo gi dong acula direct gi deducting so fees gi ma it's a benefit madit tutwal bot ngo bot wan lutino kwan ki bot lunyodo bene. Watye ka pwonyo kit. I tucel kono James Anywa ma obedo apur acel oywek tye kede gen ni ka ngat acel acel obedo kede kare mono me pur kun oketo cam mere i green house tye kede gum madit me kelo alokaloka i paco ture pien ni en bedo kede gum madit mono me gamo lim mabup acalo adwogi me pur me jo bwoma bwoma ni green house. Kit project ma lutino kwan timo, ayabo ki nyanya ena ni, nyanya i kom acel acel kelo nyige ma romo 200 ma nyutti i box ka itye ka catone i box romo cwalo nyig nyanya ma romo 600 to 800 lubo size pa nyanya enoni ci enoni ka i tyene acel acel tye ka nongo nyig nyanya 200 ma nyuto ni i kom nyanya ma romo angwen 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 tyene acel acel tyene angwen romo keli nongo box acel acel and i box i average lubo kit ma nyanya tye kwede i cuk romo bedo 250, 150,000, 300,000 batte ni nene waromo kete 150,000 pien kot tye nyanya bene tye so ma nyutti ka ineno and i lain acel acel ma megwa ma wacwalo kany tye ka cwalo kodi ma romo 50 ma nyutti ka in dong ipoko ma nyutti iromo nongo boxes madwong me nyanya. Greenhouse kono obedo projek acel me tye akonya tek tutwal me konyo me gengo alokaloka me bino acel adwogi me kite me jo tye tic kede rac kede kana me orumo wa. Pi lok angeyo cwinyi wan Luo TV Gulu City, Rasik Kenneth Kotari. Lubiacara ma gikwo i kin lobo Uganda ki dong kunyawo me Democratic Republic me Congo man DR Congo gitye kwo matek tutwal pi to pa labiacara man oben tye lacung bibye ma oto ki lobo ki lobo DR Congo man i kin Kinshasa. Meda Dausai Asenga oto i ceng abic ninde 20 me dwe me 11 i mwaka man dok kono en wic po i wiye pi kome pi jami mapol ma otimo me konyo dano ma gitye lubiacara i kin lobo aryo-ni. Robert Tariaka keli report matut ki Arua City. En oloko bot lutela ki dong lubiacara ma gitye i wang boda i kin lobo DR Congo ki dong lobo Uganda. Dano ma gitye ka nibedo i wang mupaka me kin Uganda kod Democratic Republic me Congo ma yo nyango gitye ka nikumo pi tho pa jagamba man jakuloka Medard Ausai Asenga ma en etho kodi adura madit me Kinshasa i ceng abic mukadho i nindo 22 pa dwe me 11 oro 2024. Ausai obedo ku arem me tho sukari man ku two mukende ma oketho nwango jongol do tyende aryo aryo zam. Liel Ausai otiyo calo gavana me Oriental Province ni ai i nindo 24 pa dwe me 2 oro 2007 ni tuc nindo abic pa dwe me 3 i oro 2012. I dwe me 4 nindo 30 oro 2010 en jomiko ire rwom calo Grand Commander of the National Order of the Leopard ma otye rwom me woro madit me ngom me Democratic Republic me Congo. En de i nindo abongwen pa dwe me 10 ebedo i kin jodongo ma gijolo jambolo kwir kudi i Kisangani ma dul United Nations Organization Stabilization Mission ma otye i Democratic Republic me Congo gin re ma gitero. Jiyere calo jamemba me parliament ni ai kudi Territorio du Aru ma ecungo i ongu me lam gamba PPRD i oro 2012. Liel Ausai junyolo i nindo 2 pa dwe 1 1942 kudi town mira Aruu. Yovan Adriko, jamemba mi parliament mi Vurra County i ngom mi Uganda ma otie i wang mupaka ko ngom mi Democratic Republic mi Congo, owaco ni aya liel Ausai obedo ng'ati ma olwenyo matek pi lem kuc manzilone i wang mupaka pa ngom Democratic Republic mi Congo ko ngom mi Uganda i district mir Arua. Lost our very, very important Baba, which is Honorable Awitsai Asega Madad. So he has just passed. Immediately after passing, I got the first message. Immediately after 5 minutes, so from Kinshasa, our beloved, who is also my mentor, so in politics, has left us, passed away. So this is a very, very big gap between Uganda and Congo, because our Mzee has done a lot. He has also supported our people both sides, Uganda and Congo. So we have been in touch with him. So when I was still from youth, LC3, out to parliament, I want to open, he's the one who supported us. Also, personally supported me. When I was in university, he's the one who paid also my school fees. This means we have lost our very important person. He's always on the ground, bring the unity on the border. Always tell people, please, we are one. These are all robbers. These are all West Nilers. Let's work together. And he's always emphasizing the unity and the peace. This means this is our hero. I want to declare as a government, we have lost Awitsai is a hero. Awitsai is really a hero because many people in the border knows what he has done. And also our president is aware because I sent a message to his office. I'm sure they're going to send also a delegation or representative from State House to join us. Then we are going to lead our people to go for burial. And also people of Arua, West Nile, please let's join hands together because this man on side of security. So that time the soldiers of Congo used to disturb us on the borderline so much. And he's the one who ordered then a soldier of Congo then to move distant from border to a bit inside there. And also unnecessary put Pilambang'e ma ochwiny i Wan Luo TV, Robert Ariaka, Oringi Dennis, Arua District. Lupwonye ma gipwonyo leb ma giloko i lobo France man leb French gubedo tye i lobo Uganda kanyi gubedo ki kwe ma megi ma otime ma kikwero wi lobo kulu man nino ma kidyero pi lupwonye ma gipwonyo en leb French. I yub pa lupwonye ma gitye i lobo Uganda gubedo kwede i Arua City yub otime ki Arua Public SS gubedo ka loko jami mapol pingo pire tek me pwonyo leb French ki dong bene pingo pire tek ni kiywek gin gibedo gibed jo ma pe gitego i lobo Uganda kany pien ni mono pire tek me pwonyo leb ma kiloko i wi lobo kulu calo leb French rom aroma ki leb mono omyero ng'ati mo nonge. Watye ki ripot ki bot Emmanuel Ojok en tye i Arua City kama akwero nino pa lupwonye French obedo tye iye kunu. Jopuonji pa du French kudi West Nile ichieng kasi abusiel gichokiri karachelo i Arua Public Secondary School kani kweru nindo migi ma gibe kweru kubang oru ma joluongo International French Teachers Day. Kweru nindo neke ochakiri kuyweyo diengudu matung'tung' i die city mir Arua ma podi gichokiri ngo kani wecho i kom puonjo French man bende ni lubo kite ma yub mikweru nindo ne madit i Uganda obedo kani woto kodo i Kyambogo University i Kampala. Dickson Niyirinda motie karani madit pa ungu pa jopuonj enu ma joluongo Association of Teachers of French in Uganda obedo tie bende i kind jopuonj eni man e wecho nia nindo ne pire tek igi kani wecho i kom lembe matung'tung' mamako kuom puonjo French. Bonjour tout le monde. Je m'appelle Dickson Niyirinda. My name is Dickson Niyirinda. I'm the General Secretary of Association of Teachers of French in Uganda. Today is a great day for us as teachers of French. We are gathered here to celebrate our International Day of Teachers of French. It's celebrated today widely all over the world, and in Uganda the national celebration is at Kyambogo University, and the team celebrating there has started with community work, which is cleaning in Banda Trading Center. And for us in Arua, We have cleaned a section of Prison Road and after that again we are here at Arua Public Secondary School to follow the live stream of what is happening at the national celebration at Kyambogo University. Thank you. Kasamba Joseph Jawang jadit pa ungu pa jopuonj eni i West Nile utie kod anyong'a piny kom sukulu ma tong tong bende utie kanijolo puonjo dho French man bende enyutu kite ma nindo ne pire tek. Kilwongo Kasamba Joseph atye achiel me kin jotela pa jopuonj ma puonjo French kodi West Nile kakeni. Nindo ma tye tye nindo mwa madit ma wabikwero iye nindo pa jopuonj me French i wi ngom zo. Calo pi wa i Uganda jobikwero kodi Kyambogo kuno ento calo Arua ki Kyambogo nyabor dong wan wacokre calo jopuonj me French wabikwero kodi i Arua kakeni. Kawuono watye i Arua Public SS man jopuonj me French mapol gibino kakeni eni. Dong watye kod anyong'a madit ni tine tin chieng' etie chieng' mwa. Okay. Eyo. Matoni Virginia mapuonjo French i St Mary's Ediofe Girls SS owacho niya giparo bende i kom ng'om ma otiekowa man etie kod anyong'a piny kom jopuonji pa lo French mamon welgi otie kani mediri malo i Uganda. As you can see here in this room, we are teachers of French and already dominated by the ladies, just like any other subjects nowadays, female teachers of French are also coming up. We have very many students who are also mostly ladies, and when they go to university, they also train to become teachers of French. So as I'm talking now, I think the female dominate. Even the room itself can testify. We are here, we composed of five female with only two male. Okay. Ni ai kudi Arua Public Secondary School i Arua City, Ojok Emmanuel, P1 Luo Television. Ilo ang'eya mamako biashara lung'wech bodaboda ma gitye i Gulu gucako kati ki yub me bedo i grup boli cube kura lim me konyo cobo peko macalo we gin dano adana. Geno wa ni mono boli cube ma gibicako nyo gicako ne bene tye me neno ki culo kwan i mwaka manyen. Ki jami mukene me dongo paci wanen report ki bot David Magere. Boda boda ma i Gulu City gutieko kati ki tam maber bot luwotgi ni meno pire tek tutwal ni gin omyero gucak gwoko cente mogo ma ginongo matino tino wek okonygi pi anyim. Tam man kono bino i kare ma nongo mwaka dong cito ka tum, ma pol kare nongo dano gitye ki kwer mapatpat i tum pa mwaka ma dano tiyo iye ki lim mabup tutwal ma mitte ni gin omyero gugwokke ki iye atika atika. Emi Ocen ma tye won kom pa dul pa bodaboda ma gilwongo ni Gulu City West Bodaboda Association kono cokcok-ki ocuko cwiny lungwec luwotgi me jolo tekwaro me gwoko cente. Watye ki bodaboda mapol ma pe gitamo ni myero cente kigwok. Tamo ni ka inongo tyen itiyo kwede weng diki dek ibinongo mukene. Dong kele ka waco ni peko mapol wanongo ka ineno labodaboda onongo accident nongo pe ki wa miya acel. Ringo laro opic. Opic ma en ringo laro bene cente mo ma en tye ka saving opic bene peke. Dong myero inge ni ka pe in ibedo ka saving, ka peko mo opoto atura tye, nyutti ibideno can. Ka two mo ongole, nongo pe iwe ki cente. Emergency mo ongole, nongo pe iwe ki cente. Ce lokke ni myero wabedo jo maryek, wacak timo saving. Ki dong wagwoko wunu me gamo loan ma kigamo loan A, B, C, D. Kigamo loan A, kigamo loan B. Ka dong loan A tye ka mito kidwoko igamo loan B kiculo ki loan A. Mwaka tum nongo loan tye i wiye. Pikipiki nongo tye kenyo, ot bene bang abanga. Ento ginongo cene nino acel acel ka icito mato caye, kimato caye me alip adek. Ca abiro kicamo ringo me alip 34. Otyeno kimato nywako ki capat. Nino acel cel ma boda boda mukene gicamo ka dong manok alip 10. Ento pe romo saving i ciling alip 2. But gin ma lego ma pire en tye ni myero boda boda guribbe kacel. Kibed ka timo saving, oromo timo saving keni keni, iromo timo saving ki i stages. Nyo romo timo saving ki opic madit. Ci in gin omyero oter macalo gin ma pire tek. Inongo ni Ivan Ogen Rwot ma ngene ki nying Ivano ma tye bodaboda ma ngweco i School Road i Labour Line Laroo Peja Division kono tito kit ma en tye ka yelle kwede ki gwoko lim. Ciling 2000 omiyo i wel ma dong in itwero. So in inongo ni kede kede ingweco inongo 5000 ke kpongo abicel-li ke bolo kede icako me bajet mukene ni ci weko otyeno eno in idok gangi cilingi ma in dong inongo itye idok kwede gangi nongo dong ikwano save ento nongo mony nongo i saving ni. Ka imoko ni ibi saving kede alip angwen angwen keken nino ki nino ci ka i saving ciling eni onino weng ci inongo ni pien wagene i dwe acel dak dwe otum ni tap kipoko en ma in saving en in igamo idok kwede ci inongo ni ka itimo ka meno olu olu dok nongo en dwe otum ni nongo iguro lati ciling moni tye manok ci en kite ma wan watye ka timone kwede eno. Tam eni kono pol dano jolo keje dano jolo marom aroma kec jo mukene wa ah diki diki bu cung pire kene. Ingeyo i tam mo keken wanga pe dano weng ocero ki tam acel olo wanga apokapoka i tam obedo tye so wa botwa kany bene tye jo ma gire tamgi pokkeo ma giwaco mere ni ka atiyo matin acamo weng diki pud dok anongo abolo ci kodi jo neni bedo tye and tam tiko pokke jwi tam pe rubbe tam pe ribbe dugo acel matwal. Patrick Oroma ma tye bodaboda ma cung i kona Centenary Bank bar Degla Yibi Division kun otito ni neno me ber tutwal pien konyogi i cobo peko ma bino i anyim. Macalo wan dul bodaboda, gulu ciling aryo adi? Pien kit ma wan watimo kwede 10,000 cabit ki cabit, ma nyuto ni o mwaka nongo oluto in igwoko gin mo ma weko giki mac i mwaka ma nongo bino 2025 nongo oluto nongo igwoko cente me cako kwan pa lutino. Gin ma wan watimo aye eno macalo dul bodaboda. Pol kare koko bedo tye ni bodaboda gubedo jo acel ma pol kare gitamo ni cente pe cokgi i cenge pien jwi ki jwi nongo gitye ka nongo cente ki bot luwot. Man oweko jo mapol i kingi pe gigwoko lim, ma i kare mukene peko ngologi i atura tutwal. Lok angeya biacara i Wan Luo TV, David Magere. Mister Emma White, apwoyo matek tutwal. Apwoyo tam imiyo tye mabeco. Okay. I nge tuko angwen ma kigoyo ki iye tyen adek kulu, Arua Hill Sports Club gutyeko nongo loc ma acel i kom Baita Black Angels. Man i tuko ma otimme ki bar peje ma tye i Gulu City. Tuko man otum golo aryo i kom acel. Watye ki ripot matut pi in i yub me lok ange ma ocwiny. Tim me Arua Hill Soccer Club man tim odilo ma a ki i Gulu City otyeko nongo loc me namba acel i nge tuko tuko angwen kun gigoyo Paida Black Angels Football Club golo aryo i kom acel. Tuku man kono otimme ki i bar Pece War Memorial Stadium ma tye i Gulu City i ceng cabit dyeceng. I nucu tuku me acel pa tuku man kono, golo mo keken pe onen ka ma tim aryo ducu gunyuto tekogi i tuku meno ma oweko tuku meno tum oko 0 i kom 0. I nucu tuku me aryo kono pyem obedo malyet i kom tim man kun tim ma onongo obino calo wele man Paida Black Angels gunyuto kerogi matek adada kun Elio Okello moto omoto gol acel keken i dakika 54 ma weko tim ma tye wele ginongo gol acel. Ento ma peya otero dakika mabor tutwal, inongo ni Dickson Kilama ma obedo latuku pa Arua Hill Soccer Club kono omoto gol ma culo wang golo meno kun weko tuku man donyo i acel i kom acel. I kine ka tum pa nucu tuku me aryo kono man i dakika 70, Paul Sekulima man striker nyo lamot golo pa Arua Hill Soccer Club kono ilo cwiny timgi malo kun omoto gol acel mukene man wina muweko gin gunongo loc meno kun nicakke dakika meno me o i dakika 94 ki wiye me tyeko tuku meno nongo golo mukene dong pe tye ka nen. Inongo ni dakika 45 kono, rifri okelo tuku man i agikki ka ma moko ni Arua Hill Soccer Club guloyo tuku man. Loc man kono obino i nge tute matek tutwal ma tim man obedo ka yelle kwede me loyo tuku kun gin gutuko tuku angwen mukato angec kun ginongo draw acel ka i adek gigoyogi ducu. Gojo me agikki obedo i kom Onduparaka Football Club ma gutuko i cabit mukato ki i Arua City. Inongo ni tim me Arua Hill Soccer Club kono gubedo ka tute atura i kin peko mukene mubedo ka yelege iye peko me cone ki dul me FUFA pien giwaco ni lancis ma myero lutuku onong onongo pe tye ka rwatte ma gin giwaco ni odwoko woko kerogi me tuku cen. Dong adwogi pa tuku man kono weko wi meca pa tim man cung kit man. Inongo ni Arua Hill Soccer Club gitye namba 12 i wi meca me FUFA Regional League kun gitye ki point 7 i nge tuko tuko 8. Tuko man bene weko Paidha Black Angels i namba 5 ki point 10 kun gin gutuko tuko manok tuko 7 keken. Pi lok ange i kom tuko i Wan Luo TV, David Magere. Afwan neno report lok kom tuko kelo wa ya giki yup me lok ange mo ching baraja matin kanki Wan Luo TV ania Sunday akumo mete kinenowa afoyo tutwal neno Wan Luo TV kare ducu.